Homoi dia nimite ekdam Isor ke thank you di ase aman sob te. Moi para aman la etu la program shuru nohoa kine Bible verses enka puri ase. First Corinthians chapter 15, verse 1, 2 enka puribo. Cehe naolan tewe numande nyaubu pungao emei hanghiba numane ya tewe me numan mo numan miang bua chajang jabu. Ado kamanga wana etu shola kha ase. Etia aman program shuru nohoa kine amar la etu Sosan ba lagi pray kurina Isor la takat mangina pray kura nimite request kuri ase. Ami prarthana kuribo. Hotao ambu bahadam, hanpa kumai, sombong kumai, nang nganu tam, nang tam tong pa boy. Anap, iba, Jaboka, Poumai nok kangka, niomba ma lira le, mission board, iba, Jaboka haban ma, ngok ya. Tai nau lam phai, sa nau lam phai. Mi khanak nga chang ko la chu anap i kham ko lang la la ko ma tim ka ngau tim muk tim sa ai he ma ha lang nang um na tam pha. Ko ma si chok ka chu nang ring la chok kai la nang tam mong hom ka phai anap ko ma ka ngau he ma sa hom bu ba ha lang ka long pa yu pui pa na mo yo. Amen. Ki moi la kotha, Isor laga kotha, etu sikhai dise. Aro Isor cross te mura laga kotha ki apni khan ke koi dise. Etu logote biswas kurina buhi thakibi, etu para ketia bi alag jaga te hilai na, berai na nathakibi de, koina likha jaga verses pura la ase. Etu tu apni khan ke bujai dia ase, apni khan kotha para pura para etu koi ase. Aru etia ami khan logote aha khan, Poumai khan ke time homoi di ase. Kuntu kotha kobo. I respect kuri thaka pastor aru deacon board aru yate thaka bhai bhoni bilak, ami khan yate eneka Isor laga naam loi kena thaki kena ami khan just malik khan, moi khan jat te ahi kena moi khan bhabna te pai kena ami khan osor te eneka hodai ahi bole thaka hoile bi ama khan bi bishi kam thaka para yate toka poisa thakile tai bhabna harai jabo. Etu karne moi hodai tai ke khabole tu hodai moi tai khan phokot ke muri bole nidibo aru lobole eneka nathaki kena moi narakhibo, hoile bi khabo jokha, lobo jokha, hodai tai khan ke eneka rakhibo koina ami khan ke Isor para eneka koise. Etu karne yate bishi Hindi manu ase, bishi alag alag dhorom loa manu khan ase, hoile bi ami khan kiman ghor ase, kiman manu ase, Isor laga naam loi kena yate Jaboka area te, Jaboka jaga te eneka thakise koa tu Isor para bi dikhi ase, manu khan bi hunise, aru apni khan laga naam bi bishi ucha hoise, bishi bhal ase. Etu karne moi ghor te prarthana kuribole bera manu, home evangelist ase moi hoile bi, aji tak tu moi apni khan osor te naha tu sorry. Aru aji para start kuri kena tu hodai ama khan thakibo, aru eneka hobo, eneka khabo, kintu naja dangor hobo. Aji para moi khan tu kiba paribo koi kena eneka kuri tu naparibo. Etu karne ami khan ke first blessing tu sob para dia tu ghor te sob manu kiman family, didi bhoni, bacha bilak kiman ase, ma baba khan kiman ase, etu khan bhal ke thakile tu etu tu ama khan nimite bishi etu tu time te thanda hua time te eneka nathake. Isor laga kam kora, Isor logote thaka tu eneka manu tu kaja kaji nai, kiba manu ekta ekta ke hingsa hingsi nai, ekta ke kiba dukh sukh kiba kuribole dia nai, ekta ekta ke morom, Isor tu morom laga rasta te ama khan tu mati ase. Etu karne khan para ama khan ekta ekta ke sab kuri kena, ekta ekta ke khan ke bujai kena eneka thakibole koi kena apni khan Ami khan thaka time te tai khan ke bi dibi. Tai khan thaka time te ami khan ki ase, ama khan eneka shanti hoi kena, ama khan eneka khushi pai kena thakibo de koi kena ka thakibi de koi kena etu moi ekta kotha etu janai di ase. Aro ahibole din karne ama khan hodai eneka thakibo. Kotha kobo. Ami khan aji eneka mata tu ekdam khushi paise. Aru eneka thakibi, eneka milap kuri kena thakibi. Aru baptize kura tu kun asile? Hat uthabi. Acha, thik ase. Etu ami etu area te manu khan Hindu bi thakibo pare, Muslim bi thakibo pare, kun kun bi thakibo pare. Hoile bi etu khan laga JBC laga pastor aro Bumeinok board aro yate ama camp te thaka ama manu sob etu nishina din kinaka dikhibo na koina bhabna kura time te aman karne Isu pra upor wala pra ekdam din bhal dise, bishi khushi paise. Aro yate aha khan ke bi ekta duita kotha khushi laga kotha kobo, aro ama camp te thaka khan ke bi moi ekta duita khushi kotha kobo, bishi lamba nokuribo. First te moi khushi pabole thaka tu yate ama camp te thaka baba pura lead kuri kena bhai khan ase. Apni khan ke bishi khushi paise moi. Dosa laga kheti ke thaka khan tu etia Sunday din hoise koile tu etia sob manu Namdalao te jai, Ladogot te jai. Yate moi laga camp te, moi laga under te thaka apni khan tu hoi, khai, khua nai koi kena Isor laga osor te moi misa nokobo. Khai hoile bi manu nishina phung phang nokore, jhagara chagra nokore, hala chila nokore, aro Monday din te kam bon nokore, aro moi laga kotha mani kena thake, apni khan ke moi bishi khushi pa ekta janai dia ase. Aro itu piche te yate bhai bhoni duita, apni duita church te jai kena apni duita baptize kuribole paribo na nai koina first aha time te moi enaka hurise de. Enaka huda time te moi paribo na nai, ama khan yate baptize kuribole paribo na nai koina tai duita jawab dise moi ke. Kile na paribo? Kinaka kurile bi tai khan ke moi kotha kobo. Christian hoise koile tu, Christian ase koile tu, Assam te hobi, Naga ke hobi, nohoile age te hobi, piche te hobi, apni baptize kuribo koile tu, apni laga rasta tu para tak khuli kena ase koina moi jawab dise. Itu nishina moi pastor khan ke bi kotha koise, aro itu kokai khan ke bi, baba khan ke bi kotha koa nishina apni naam dise, baptize kurise. Te itu apni baptize kora nishina apni bi enaka thakibo lage. Manu ke thuka thuki aro manu logote itu beya kam kuribo koi kena itu enaka bhabna nokuribo lage. Christian laga niyam tu ama khan ke tu apniye bishi jani kena thakibo pare. Aro itu piche te aha khan ke pastor para lead kuri kena aha khan ke khushi kotha ekta kobo. Ama khan parile tu enaka poila para ahi kena enaka berabole thaka, hoile bi apni khan ke bi time nathaki kena, aro ama khan osor te enaka aha khan nathaka para, ama khan bi enaka thaka para, nahi kena najai kena thakise pare. Hoile bi aji tai khan logote punchibole, tai khan ke log kuribole aha tu bishi dangor kotha ase. Itu nishina kali posong bi enaka ahibole apni khan bi, ama khan bi sob manu try kuribo. Yate bosti te jua kali jua posong bi moi baba khan ke bi koise, kun kun ke bi koise. Yate Chobaka laga range te Christian tu bishi ase. Ama khan log napa para Christian nathaka nishina labour khan bi enaka thaka ase. 100 by 100 ase. Hoile bi itu nishina ama khan jai kena bisarile tu Christian tu 100% majote ene 70 nohoile 40 tu Christian thakibo. Itu khan ke sob ke log pabole kosis kuribo. Etia mata nishina ahise, ahi kena tai khan para ki kotha kobo, Bible laga verse ki sikabo, aru tai khan para kinaka prarthana kuribo, itu prarthana nishina, itu kotha nishina, etia baba ke lead kuri kena yate ama manu ase, apni khan bi takhan ki kotha koise, itu hunibo lage. Aji aji baptis kuribi, aji aji church te ahibi, aji aji apni Christian hobi koi kena to kun jabardasti kuribo? Hoile bi, Isu tu upor wala Bhagwan tu same ase. Apni khan ki manise, aman bi itue ase, ekta ase. Itu karne tai khan la kotha huni kena apni khan bi kali posong pra aste aste tai khan osor te log pabole kosis kuribi. Aro ek ghor ase, tate etu bura buri duita thaka asile, etu theng bikhaise koina tai ahibole para nai. Cycle loi kena ahibi koise. Cycle loi kena ahile to itya aman to program to start hoise, etu karne deri hua pra moi aha nai, tai duita ke lobole. Kintu prarthana kura ke tai duita ke bi yad kuri kena prarthana kuribo de koina moi utha time te etu bi koi dia ase. Moi khan to moribole ase. Morile ama khan atma to bhal jaga te thakibole, heaven thakibole, pap rasta te na thakibi na, Isu to eneka aha ase prithibi te. Etu karne Isu ke matibi, manibi koise. Isu to hoile ama khan yate etu doria ase. Sob gate pipe. Tai sob kotha to hinibole ase. Etu karne etia ami khan Hindu hobo pare, kiba hobo pare, hoile bi tai ke mani kena thakibole tu, ama khan etia chance poa time te thakibo lage. Besi bhag etia ama Jaboka area te thaka khan apni khan Isu osor te ahile bhal hoina ami khan hodai prarthana kuri ase. Bhal thakibo karne, apni khan bi bhal thakibo karne prarthana te thakibi koina moi short te imane kotha tu koise. Etia মই কিছু কথা ক'ব লৈছোঁ আপোনালোকৰ আগত। যিহেতু আপোনালোকৰ ইয়াৰ চাৰ্চতে আমি অহা যোৱা কৰোঁতে আপোনালোকে আহিব নোৱাৰাটো বেয়া পোৱা নাই, কিন্তু আমাৰ আগলৈ যাতে আমি আপোনালোকে প্ৰথমৰ পৰা শেষলৈকে যাতে আমাক সহযোগ কৰেহি। দুখ বিপদ সময়ত আপোনালোকৰ সহায় লাগে আমাক। আৰু আমি এতিয়া ক'বলৈ গ'লে সকলো এৰি থৈ আহিছোঁ। এতিয়া সহযোগ আপোনালোকৰে হয়। আপোনালোকে যেন আমাক সকলো সময়তে চোৱা চিতা কৰে, এয়াই আমি আশা। আৰু চাৰ্চটোৱে যেন আপোনালোকে যিটো শিক্ষা, বাইবেল শিক্ষা দিয়ে, সেইটো অলপ নাগামিজতে যেন কয়, বুজাটো অলপ কঠিন হয় আপোনালোকৰ। তাৰপাছত আৰু কিবা কথাবোৰ নাগামিজতে ক'ব। Etu karne etu la kotha olop kobo. Etia ami khan yate jiman Bangali ase na, jiman Bangali hobi hi kun kiman ase, tai khan karne ami khan ekta moikhan church pura ekta moikhan apni khan milai, moikhan sob milai kena ekta kiba fellowship nishina ekta khulibo koi kena moikhan etu try kuri ase. Mane etia moikhan etu kurile, moikhan try kurile bi apni khan cooperation nidile tu etu tu moikhan bi naparibo na. Etu moikhan la, moikhan kina try kuri ase, etu khan ke apni khan cooperation dibi. Ekta ekta ke cooperation di kena moikhan ekta yate ekta kam kuribo de koina apni khan etu janai di ase. Apni khan la yate jiman Bangali ase, kiman manu ase, tai khan ke bi apni khan enaka khulibole ase, tate moikhan bi enaka ahibo de, enaka moikhan bi jama kuribo de koina apni khan bi enaka ekta ekta ke enaka samjhai dibi koina etu janai di ase. Olop lamba kotha kobole thaka hoile bi aji moikhan olop time short ase, etu karne moi etia short imane janai di ase. Kiman bi kotha koise, ekdam khushi paise, apni khan la kotha huni na, aro especially apni khan bagan ke thaka khan enika ahai na, moikhan la meeting te Isu la kotha hunibo nimite enika aha karne khushi paise, aro moi logote aji kiman manu ahise khushi paise, thank you so much. Aji morning tu Isu la blessing tu pabo. Ene ami khan sob ke bemar hoa khan bi bhal kuri dibo. Isu ke believe kurina thakibi. Aro etia etu mission secretary para koa nishina, etu tu information type tu tai tu ena koi ase, moi bi etu hi koi ase. Ami khan church te tu Nagamese tu mix nukuri na nuhuna hoi jai. Etu para Aman ekta apni khan logote ekilog ena fellowship kurina pratna kuri thako nimite etu kam tu ekbar kunba manu pathai dibo karne ena planning te ase. Pray kurina rukhibi apni khan bi, apni khan te ekta bhal missionary hobi ena apni la osor te ahina eneka hodai din Isor la kotha koi na pray kurina modot kuribole pathai dibo karne moikhan toh eneka jai ase, bhabna kuri ase. Etu pra ghor ghor te bi eneka berai na eneka jai ase. Etu pra etu bi koi di ase. Aro aman toh etu pongjo nimite pray kurina rukhi dibo na. Acha. Bible verses la kotha olai na age te pura etu olop moikhan moi ena koi dibo. Sob khetai dibo nimite pray kuro. Satan la toh, Satan toh bithor te kam kuri thake. Etu pra tai ke aman pra tai ke khetai kena healing mangi na pray kuribo first te. Etu piche te aro sob la etu colony karne kiman manu ase etu khan karne blessing mangi na pray kuro, duibar pray kuro, you know. Nimi blak ta shoma. Etu nohoa age te moi etu age te moi pura ekta ena koi di ase. Etu Corinthians chapter 15 verse 1, 2, 3 te koa toh ena koise, moi pra ki sikai dise, etu ke thik pra believe kurina kuribi koi ase yate. To ki sikai dise, etu ke sa time te tai toh jinda, muri na jinda hua la Isu ke koi ase. Tai toh moikhan la pap karne ahise. Moikhan la pap karne ahise, kunuba speaker pra koi ase. Moikhan pap karne ahise. Aru etu Bible te ena koi ase, Isu la kotha toh. Isu toh tai dunia te, etu prithibi te aha toh, moikhan la pap phekai dibole ahise. Aru tai pap phekabole kuti murise, cross te murise koise. Cross te tai ekko galti nokura, cross te tai loi jai na morai dise koise. Ena morai na tai tate murise, mura piche te tai toh sob manu dikhi na tate kiman manu ase sob dikhise, dikhi na murise. Ena mura toh cross te eneka mura piche te mati khundi na kunu manu bi mati ke nahala jaga, nutun jaga koi ase Bible te toh. Etu nutun jaga te uthai loi ani na dhalise koise. Dhali na mati pra bon kuri dise. Bon kura piche te aro ekdam dangor pathor pra aro bon kurise koise etu muk te toh. Ena bon kuri na etu piche te tate aro manu ekdam takot thaka khan aro ekdam dimag thaka khan manu bishi bodyguard karne rakhise. Etu ena rakhi na tin rati tin, that means moi khan tu etu dunia ke tu temporarily dunia ke tu ena, etu la same takat tu Isu la osor te ase. Tai pra apni khan sob ke bhal kuri dibo. Aru ekta apni khan bui thaka khan bi, Isu, moi ke kun jaga bemar hoi ase, etu jaga bhal kuri dibo na. Niju la bemar hoi jaga te dhudibi, bemar khan tu. Aru ohi pa sibi tak po. Payong, Bijoy. Bijoy na? Aru Bijoy bi tate kun jaga te tai bemar hoi ase, aho na pare. Hoile bi tai la thing ke ki le takat nai, etu jaga te. Etu bi milai dibo, aru tui khan, duijun, tui khan sob ke, aru especially tai jun ki ki bemar hoi thakise, bhal kuri dibo na. Ena pray kuri de, moi khan jam dibo.